Oke, guys. Kita mau mancing malam, guys. Starlet. Ah, ya, Starlet nak ada dah. Jalan di mana? Ah, lalu kalua, Pak. Ah, mantap. Mau berangkat mancing malam. Oke, guys. Kita umpan udang hidup. Badan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kita ya di petualangan spot mancing kita nanti. Nah, ini lagi proses ngambil udang untuk umpan jidat, rencananya mau mancing malam. Itu bersama sahabat Bang Engki, Engki Chandra. Nah, itu juga ada yang Bang Rahmat. Oke, ikuti terus perjalanan kita di sini. Semoga apa yang kita sajikan membuat sahabat terhibur dan menemani waktu istirahatnya. Oke, kita lanjut. Let's go. Dari jajah dari Tapui siko sampai ka Dewai. Ndak ado lah suang apo bagian tu. Lapah. Ndak ado barang-barang. Ado ikan juga. Hitachi, Komatsu. Yang mana, Cak? Ini beda-beda, beda-beda versi. Beda-beda versi. Iya. Lah, ayo balik lah. Oke. Aduh, mulai tu telentang. Aia je kancangnyo, Bang. Kita dah nyampe di spot. Spot Batang Masang. Cak ko aia ko. Iko jelehnyo aia tu kan panjang bana ni. Ini lokasi spot kita yang mau kita pancing malam nanti. Mau cari jidat pakai umpan udang bersama Bang Engki Chandra. Berburu ikan panjang alias jidat. Oke, Bang, kita let's go di sini. Oke, sahabatku. Ada yang strike tuh. Aduh. Payah nak tasambuik nyo urang ni, utang dia pun. Aduh. Oke, wih. Yang panjang. Lain tu gaya man tu. Jidat, jidat nak. Oh, iya. Uish. Aduh. Wuhu. Capek lah. Aduh. Manzul, grip ado dalam tas, Manzul. Mah, di ma ko? Di tas ketek. Santai, santai. Malengkung gak tu. Kama bawa, Manzul? Bolah kamari ka dapek ni. Dan tanah nan bisa ambiak. Topi bang, baru panggang. Nah. Tunggu, tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu, entan ka tepi, Bang. Tunggu. Belum aja. Grip lah patah lah samek, ya. Alah. Nah. Tunggu, tunggu. Mana nampak dah buat barang tu? Yo, tunggu. Capek. Alun leh, alun leh. Tunggu, tunggu. Oke. Mantap, mantap. Angkat, Bang. Ah, sah. Wih, berhasil. Strike malam. Ah, ini. Ini apa namanya kan nih, Bang? Ah, kurang tahu juga ini. Ini buat Bengki, ini apa nih, Bengki? Ayo, ayo. Bengki jelasin, Bengki. Ah, ini sejenis bada pantau nih. Eh, bada pantau. Pantau nih ya, guys, ya. Ah, oke. Mantap ya, guys, ya. Mantap, Bang. Kalau bahasa Inggrisnya ini kakap nih, kawan. Ini kakap, black bass. Wes, eh. Wes, eh, mantap. Eh, berhasil juga akhirnya. Lihat saya. Nah, ini kalau kita umpan udang ya, ini ikannya ikan. Ya. Potensi dapat kakap. Kenapa namanya? Mantap, mantap. Nggak tahu doh. Mantap. Ini sebangsa keparas ada nih. Oke, oke, Bang. Kalau orang kampung saya ni nila kayaknya. Mancing mania mantap. Mantap, mantap. Oke, Bang Iki. Mancing malam. Salam Minang Petualang. Salam kembali. Nah, kita mancing di Batang Masang ya, sobat ya. Seperti yang kita bilang di sore tadi. Aduh. Kirain jidat yang dapat, rupanya. Tiko indak disangkut jalan tu tacampak lo jarang. Mantap. Mantap, sobatku. Hasil perburuan kita malam ini dapat black bass alias kakap. Nah, kayaknya ni kurang sekilo nih. Kurang sekilo ya, Bang, ya? Tapi lumayan lah. Lumayan lah. Kalau buat orang yang di rumah. Ah, kalau buat sambal ini dah lumayan. Dah kangen strike-nya nih, sahabat. Oh, wis, mantap. Udah lama juga kita gak dapat kakap. Mancing gumara, zong. Nah, sekarang di Batang Masang ya kita dapat. Nah, den ko nan mambuek anu ko, Manzul. Gigi anjiang ni ko. Ah, lelo dicatu ya. Wah, badarah lo tangan banyak tu nan kadianan. Mantap, mantap. Oke, Bang, kita lanjut lagi ya, Bang, ya? Iya. Oke. Tunggu selanjutnya. Oke, mantap. Nah, kita pakai joran Heave Ballistic. Nah, joran karbon solid. Ini hasil yang didapat. Oke. Joran berhasil hari ini. Mancing malam jangan lupa ya. Ah, kita bawa kopi. Kopi sama rokok. Sama rokok itu jangan lupa. Kalau lupa tu dah mancingnya udah nggak seru lagi. Mantap. Nah, biar nggak gampang putus kita pakai leader. Pakai leader di. Kalau nyamuk, kalau ada topi-topi kawan, yang cecer, bakar. Buat ngusir nyamuk. Oke, Bang, kita lanjut. Oke, sobatku, strike lagi tuh. Wih. Aduh, mantap. Bisa. Isi. Wih. Ini baru, ih. Mantap, mantap, mantap. Mantul, cuy, sigi apa, Mas? Ulah, Mantul. Aduh, jidat. Jidat kayaknya. Nah, tu, jidat. Malengkung ya, bosku, ya. Tek duri ada, tek dengan duri. Seh, angkat tu. Nah. Bengke, lah terpecahkan, ya, tapi umpan habis. Paling kena duri itu sedih, Bang, ya. Mantap, mantap, mantap. Adokah ruang, Bengke? Ini yang dicari ya, ya, ikan jidat. Ya, tadi kan judul kami kan ikan ini ya, sahabat ya. Ikan jidat. Jadi jackpotnya kakap. Jadi duluan jackpotnya daripada tujuannya. Ini kayaknya enak nih, sahabat. Nah. Mantap. Ada kilat-kilatnya. Sih. Wow. Oke. Mantap ya. Mantap, mantap. Strike yang kedua dari Bang Rahmat. Masih dia yang punya rezeki hari malam ini. Nah, tadi udah dapat jackpotnya apa, kakap, sekarang target nih, jidat. Target. Ikan target nih, sahabat. Ikan target kita emang targetnya dari rumah tadi mau mancing jidat. Mantap. Torak ya tadi tu. Ada baluik dari Pepe. Ini udah dapat tapi diam-diam aja. Aduh. Belut ternyata, sahabat. Ah, udah dapat belut ya. Jidat, tapi yang masih bocil gitu. Merah dia. Oke, masuk, masuk. Pijak, entak sama ini ya. Ah. Kasih pudur dia dulu, kasih pudur. Entak dia. Ndak, masukkan ke dalam keruh. Ndak bisa deh. Diputuskan ini hanya. Ah, ini kan ini hanya mimpi. Ah, ada. Mantap, mantap. Rambut lagi ya. Ya, oke, kita lanjut lagi. Oke, sahabatku. Retrek lagi tuh. Balistik lagi nggak tuh? Balistik lagi kayaknya. Is, mantap. Ui, nggak kasar yang konsep lah tu lah. Is, mantap, mantap. Jidat lagi tuh, jidat. Jidat. Patah. Wih. Ada orang kok bangkek dia. Wih. Talilik. Talilik, talilik. Ada pape lain yang malilik. Ada pape lain tu. Boleh ni bangkek. Kena dia weh dah. Iyo. Pape lain tu. Sakali angkek je kaduo. Bantu. Lagi, iyo lah. Oke. Wih. Waduh. Wih, mah, mantap babon. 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 Wah, ini yang besarnya nih, guys. Besar, besar, besar. Mana videonya? Wih. Nyangkut, nyangkut tuh, nyangkut, nyangkut. Wih, mantap, sobatku. Yang babon-babonnya ini, yang babonnya. Besarnya minta ampun, nah. Ada 3 kilo ni ada. Ish, hei. 2 kilo. Ish. Ah, dah ini. Ide ku masih ada. Ah. Belum, manggaya lu nak. Iyo, tapi nyo di anu lu. Ada ke anu ke lidah kerja, ada ke anu ke kili kerja putian. Siko si putian. Ada. Beko sambuang di sini ada. Ah. Mantap. Iya. Ada 3 kilo ada lah. Ah, thank. Lagi. Oh, iya, kan? Kalau medeko. Kok lai kasa-kasa manangkok, eh. Nah. Ini. Batang anak kaduo macam apo je main lah. Bakal mawai. Kalau lapian kau dapeknyo sama, payah. Itu nak udang. Nak, salamai lah ikan dulu, Mek. Aduh, bantu lah kamera di bantu lah. Kau nak awak yang bantu juga dah. Oke, sahabatku. Mantap. Kayaknya sebesar inilah. Wah. Mantap, mantap. Ini bukan main nih. Balik kau tu nak balider juga dia tu. Bisa dulu. Cubolah masuk dulu. Salamai lo, ada ramuan tu. Meninggalkan panjang dia besok. Aduh. Aduh, aduh. Oke, masuk karung itu. Nah, ini namanya Ah, iko lah den ambiak. Karungan itu, di karungan. Apo? Nak kaluanyo jauah kan ka dalam? Jauah dia makan. Putuih je lah. Ndak masuk dulu. Masuk dulu. Ndak masuk dulu dalam karuang tu. Payahlah. Ambek ni, Lik. Umpan bantuak banyak dah, Bing. Banyak dah, Bing. Duah. Dilapik. Makannyo lah kan panjang tu. Ah, tu. Dilacuik je. Ah, ni umpan dah, dah. Nah, kita pakai jaran yang tadi ya, balistik. Udah tiga yang naik balistik ini. Nah, ini, jaran balistik. Aduh. Ini cutter-nya apa ini, Bang? Daido. Sea King. Nah, cutter Sea King, jaran Eve balistik, karbon solid. Jadi, nggak main-main nih jaran. Buatan Indonesia nih. Mantap. Ko peletak umpan ni, anu. Oke. Baiklah sobatku, kita stop dulu perjalanan strike kita malam ini ya sobat ya, karena hari sudah larut, kita balik dulu ke rumah. Untuk perburuan malam ini cukup lumayan memuaskan. Kita dapat tiga strike tadi ya. Yang pertama kita dapat jackpotnya ikan kakap, kedua yang kita buru yaitu zidat. Terus yang ketiga juga zidat. Tapi lumayan lah. Terima kasih banyak buat sahabat yang telah mengikuti kita dan menonton video kita dari awal sampai akhir. Buat sahabat semua, saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Minang Petualang.